In the middle. Pass to Idol. Pass to Marnawet. Pass to Moina. To Plato. Rebound bola. Cross. Then, pass to Leon. Siya. Pangilinan. To Tambake. 3D to Sagud. Belleza. Now serving on the battle. Sir Leon. Serving. Kagawad Jomari Moina. Pass to Babora. Set on attack. No. Babora. All six. Now serving Moina. Leon set up. So, Moina. Martinez. Martinez to Floreda. Ulan. Pangilinan. Santiago. Kevin. Masyadong malakas. Centro. Mister Floreda. Sir Calado binalik. Sir Walan. Sumabolang. Lipdi. Now serving Pangilinan. Sir Calado. Sir Calado against five on Sir Calado. Tambake. Tumaborang. Pinasa kay Tambake. Spike on Belleza. Na. To Sir Calado. To Moina. Sir Calado again. Tambake, spike on Leon. Walang nagawa. Moina. Tambake. Masyadong malakas. Serving Sir Calado. Serving Alvarado. Pangilinan. So, Olalan, block by Moina. To Floreda. To Sir Calado, binalik. To Tambake, spike on Sir Olalan. To Sir Calado, binigay kay Moina. Binalik ni Kevin. Sir Olalan, to Tambake, spike on Pangilinan. To Magulang. Pinasa, Sir Olalan, to Kevin, Sir Calado, binalik. Moina. To Sir Olalan, to Tambake, spike Pangilinan. Now serving Moina. Pass to Olalan, to Tambake, spike on Pangilinan. Binalik. Pass to Maborang, spike again, Pangilinan. Official score, 16-13 to Alvarado, to Martinez. Sir Calado. To Olalan. To Alvarado. To Floreda. To Jim. Sir Olalan, to Belleza. Binalik ni Pangilinan. Moina to Sir Calado. Spike on Martinez. Vega, pass to Tambake, spike on Pangilinan, pahubyan. Pangilinan. Moina to Alvarado, to Sir Calado. Pangilinan. Sir Pangilinan again. Kevin to Martinez. Binalik ni Sir Calado. In favor of Seco. Pangilinan. Pangilinan. Itambal ni Spike Onyx Leon. Alvarado, Mister Calado. Spike on Joe Marimoyna. Napakalakas. Alvarado, Mister Calado. Spike on Joe Marimoyna. Tudo. Itambal ni Tobega, itambal ni Spike Onyx Leon. Tumoy na, binalik. Pangilinan, itambal ni Spike Onyx Banyesa. Looking by Martinez to Alvarado. Joe Marimoyna, Spike on Joe Marimoyna. Vega to Tambalgue, binalik ni Leon, Calado. Now serving Pangilinan again. Moyna to Sir Calado, to Moyna again. Sir Calado to Alvarado, Bongolan, serving again, Tambalgue. To Pulera, to Alvarado, bigay kay Kevin Moyna, to Gonzales, Tambalgue, spike on Leon, pass to Alvarado, to Kevin Moyna. To Pulera, to Sir Calado, binalik. Tambalgue, to Vega, binalik. Leon. To Belleza, to Pulera. Pangilinan, Henry on Alvarado. Vega, Pangilinan, spike on Leon. Binalik to Sir Calado, Pangilinan. Leon again, binalik. Belleza. Sir Calado, Kevin Moyna to Martinez, Gonzales to Tambalgue, Alvarado, Moyna, binalik ni Al. Serving John Kevin Moyna, SK Kagawad. Tambalgue. Spike on Pangilinan. Point out. Gonzales to Martinez, to Sir Calado. Spike on Martinez. Gonzales. Tambalgue, spike on Kevin. Balik Sir Calado. Spike on Pangilinan. Pasok on sentro. Gonzales. Alvarado. Pangilinan. Hindi na on sentro. Players score 11-5, favor of Centro. Alvarado to Bruneda. Spike on Martinez. May pag-asa pa. Sinulalan. Uy. Gonzales again. Kim Martin. Binalik. Score on Sunod. Itlawag. Si Tambalgue. Ligay kay Sir Olalan. To Alvarado. Moreno to Sir Calado. Timing. Martinez now serving. Sir Olalan. Bungulan to Sir Calado. Net 9, favor of Centro. Gonzales, Tambalgue. Spike on Pangilinan, masyado malakas. Point on Bola, Tambalgue. Spike on Sir Olalan. To Moyna. To Anton. To Bruneda. To Tambalgue, to Tambalgue. Favor of Centro. Now serving Bungolan. Pangilinan, Tambalgue, to Belleza, binalik, Sir Calado, to Alvarado, spike on Sir Calado. Serving Pangilinan. Martinez to Alvarado. To Sir Calado. Tambalde. Pangilinan, bigay kay Tambalde, spike on. Serving again, Floreta. Gonzales, binigay kay Tambalde, spike on, Belleza, nakuha. Pangilinan to Tambalde. Spike on. Kevin Mona, binalik. Tambalde. Spike on. Leon, pakol. Martinez to Alvarado. Sir Calado. Pangilinan. Binigay kay Tambalde. To Leon. Sir Calado, binalik. Floreta, Sir Calado, binalik again. Pangilinan, spike. Nakuha ni Vincent. Tambalde. Nagkahiya. Serving ni Belleza. Floreta. Sir Calado, Tambalde, binigay kay Sir Olalan, spike on. Sir Alvarado, to Buena. Buena, to Buena, Sir Calado. Sir Olalan, Floreta, Sir Calado. Tambalde, spike on, Leon. Point on, Martinez, Buena. Tambalde, Sir Olalan. Belleza, Sir Calado. Walang kumuha. Sabog. Floreta to Alvarado. Shout out on Maki. Maki Vega.